Retuh 20 ribu pangulai du manusia. Seretuh 20 ribu pangulai du manusia. Ladum Nabi, ladum Rasul yang mat kerajin dalam dunia. Asikati Nabi dua la asa peribe betapa percaya. Ladum Nabi, ladum Rasul yang mat kerajin dalam dunia. Adi Nabi Ayub sakit tubuh ulat pajuhan tat gekira. Namun ke Tuhan si rogap nyan hana lalo jujur kutika. Suara Nabi Daud ni bakwaten bet pansan manusia. Kebit hanangan pesi dan disubansi bantewa beula. Seretuh 20 ribu pangulai du manusia. Seretuh 20 ribu pangulai du manusia. Ladum Nabi, ladum Rasul yang mat kerajin dalam dunia. Asikati Nabi dua la asa peribe betapa percaya. Asikati Nabi dua la asa peribe betapa percaya. Di Nabi Ayub sakit tubuh ulat pajuhan tat gekira. Namun ke Tuhan si rogop nyan hana lalo jujur kutika. Suara Nabi Daud ni bakwaten bet pansan manusia. Kebit hanangan pesi dan disubansi bantewa beula. Seretuh 20 ribu pangulai du manusia. Seretuh 20 ribu pangulai du manusia.